para mí. Corona para mí. Þau í sumar að þeirra eitthvað sjálfan með heimil og vináttuna. Hvað? Skál. Skál. Tuttugu og þryggjar. 23 ár í sátt og samlindi með sjálfum mér. Djöðlega ég ung og fersk. Í blóma lífsins. Í fyrsta skipti á afmælisdaginn sem svona nett blúsi ég á hann gömul. Hvað það? Gömul með Britney Spears en ung með Madonnu eða líðandið. Á maður kannski frekar með afreglista. Það massa súr. En hvað ef maður hefur ekkert gert? Ég get ekki neitt. Ég veit ekki neitt og ég hef bara á ekki neitt um að ámenni. Það er slegt. Njá, hann er minn.